Bailam fíorchaoin foiilte a chur óbhain seo go Amharclann Ghaoth Dobhair faoine Seoladh an dlúthdhiosca seo, dlúthdhiosca Gracie Gráinne Bhríghde dar titil Gracie. Son y chael lig, son Fiona, son Firas, son Martina, a de hwpla, Dorina agus Deirdre, Lisa agus Meitheamh, agus son Raisan y drochway na wylabl tar y felinin sio honort. Boilam fíorchaoin foiilte a chur róbhse yn sio holig yn ort, agus ta siad jas scaffte chomór na ecel yn sio Amharclann hefal lein gydaras. Fi'n siolw siol a fe y mwy ond sy chaffi, agus smor gar na ro. Agus silwm gydesblan silwm gwrlierw gydesblan y mas y fi Gracie ond sy phobl sio, agus y cwtol. Bailam foiilte fwyliau a chur rhyw y cwyrtari a hannig o Alabwyn, Chael a Gracie, Jimmy, Nelly agus James. Siwr mehe agus tyrys fada sio enw agus cwrnwydig foiilte robin sio honort. Jimmy, Nelly agus James. So fai wei hoig na bachir ni smó, bei mascar yn sio hogain agus midig Seoladh an dlúthdhiosca sio, bei mascar yn cantiogain wyraniarte, coil agus couple písa físe. Bei Coltari Walahnio go bhfuil gearú Bhríghde, Connie Vicky, John Dover, Liamach Bhríghde, agus Imar Mhic le hól, be sé de col cod don na huarain a the an dlúthdhiosca Gracie. Lóthaí Lisa linn son a Chailí, agus lóthaí ón Mhic Bhríghde linn, ón Tamwongula linn, hín Chaile a de heile gcónaí inta mór le heile, agus mar dúirt me be couple písa físe goin, agus yn sy'n rhaid amadi be písa be gilom lechi hi fásta. Rogu Gracie McGinley sna Garbals in Glasgow. Níon do Veri Vicky Aragil ní gónil is dór, agus Mickey John Hen McGinley is a lashi. Vi chalostin ag a mohai in Glasgow de Bhríghde na ha. Yn lydig siasgas y tri, hanna Gracie Honig o gydoi, agus fi si gobwy y jahomash ag Tom agus ag Mary Francis. Agus o'n leisyn fi'n de haila inta môr le hele agus chilmid yn erych yn do chlan Tom at yn sio honort fasta. Yn lydig siasgas y cweig ffosi pwedig fari Jimmy Mhic Bhríghde agus fi Arthur Cloniacw, Bert Walk agus Sisir Nian. Ócaid special te Chailí at ys yn lyhyn ort. Agus muid ag Seoladh dlúthdhiosca Gracie. Agus tá sé galanta gúil trúr da chud gar foiistí an seo, taithne go bhar Yavan, agus Imar, Clán Deirdre, agus Russia, níon Dorina. Agus bhí sé bhí géisteart lofa bhfuair mála stadífa, agus inis bhuiile siad má tá páirte bhéile foiice go. Bhuiile siad inis coppla páirt dúin. So seo inis gar foiistí Gracie, seo Imar, Gavin agus Russia. Okay, so Timish Galawali, Badger Tree set no rhythmation. So he had come Timish Galahashad no a time turn that the Trilly Gale agus Battle of Ó'Gallchóir, so couple March or something.
maiga bheith war Gráinne inta brodal fad as Imer as Gavin agus as Russia. Tá ní nuaran dlúthdhiosca úr seo Gracie, ortrach ún Gaelic agus Cynóhain Merle. Tá trí waran a chum Thomas Michael Bhríghde tam Ó'Gallchóir. Chhuilis go miniciad radio na Gaeltarte, Evelyn Noel, Bua na Don, waran fa chobaiste faricus na Rossan, agus dar láithe Kid Slain leis an Elan. Tá waran is ran na farste. Cynóhain iscriú Seamus a Gráinne, Meitheamh, waran Amharclann dar ranne méiltí an dúrain, agus waran gré eile do chuid a néhain, do chuid chéan hain bhí Gráinne sí sa slíáw. Tá trí mar dyn sean waran dlúthdhiosca, sin an pótear, agus waran eile cynach iscriú Padar O'Dornín, Seamus mac Morahaw, agus cyn eile iscriú deart a raftarí sin Bhríghde. Ré galante dúaran Gaelice. Agus waran a bhain Berle. Waran ar dúlhórí Gracie sin my name is Pat O'Donnell. Sin Pat O'Donnell a coiú an bois a brís in Newgate a London an chartal le déag de bhín an olach ortí gorta sa trí as James Carey a scíú ar Ward Lunge ar chosa na Hafrica in míúil na bliana sin. Éiste han meidiris le waran a bhain as a dlúthdhiosca agus la waran a bhain eile fásta. Sin Bhríghde ceolí sí waran dún Bhríghde a teir dlúthdhiosca agus go maiile sin fásta tá mo cheann as a dhéanú. Chuir í foiilte ra Bhríghde. Moiras moire mor na fin an teisce nar an plúr ban na ngeolca na conne geall buir an bhillar mar vís mo Gracie charts agimart os voger a fósú is marig an íse Scalar dúscas is dúrí sé. Show me my Johnny a sog a chlísé a dhéanar glúne sa súla sírgal. Sé dúirt Bhríghde a síbre Gráinne Céad is blian mé ar tús na mísa Ag siúl fa mhairas ar fad na tíre ó tá mé díúin is béithíthe. Afweek ma moye is rai me latin she's from culture Gracie the match was making here last night, and it isn't with the girl that I love the best, but I'll leave her behind me, and I'll go along with you down by the banks of the ocean.
agus buidal brandy a bheith fui moiam is mochaling jasog ve molelam sleeping to milking time is my delight, a bed of green rushes underneath my side, and a bottle of brandy underneath my head, and a charming young maid in my arms. Oh, Yule Masher, agus Yule Masher, Yule Masher Karki, gus range Noel Clia, Macasau Mochaling jas, Niaka Meitheamh, she and Vanny Adeg, Mokri Creche. Oh, I walked east and I walked west. I walked Cork and Dublin streets, and equal to my love I did not meet, for she's the wee lass that's left my heart broken. Grainne. Gwyd mi'n ymwneud gyda Bhríghde, fi sy'n galanta, fi'n dewr yn sy'n galanta. Ba mian Gracie Gracie McGinley fyr byd i gori, ba mian Gracie gy nien hi ac oedd wyrain a chif nhw don lleddlw nela. Agus te ffocl Malta special te tiltio nort ag dyn yw'n sy'n nien Gracie Melissa. Hyrsi a cri agus a hanam ystas a tsynsgnif, agus ta sy'n na fechel go solir an dlúthdhiosca seo. Dlúthdhiosca Elin dyrd chaijan, foclin yn wyran y lig, noti parsanta fa Gracie, agus grian graff yn y golanta. I'r amanish son y chaili Wilisa Lortlin. Gwaidym ffeld wr harf ahan yn ydyn John Ort ag siolw don dlúthdhiosca Gracie. Fy si un ta sesta lys sgaftiad yn John Ort. Mae'r tes codjus smogaf ffoi Gracie diagnosed le alsia sy sgiadaman. Fy si un ta jacard i hi. A nyr y fi si gelw, hogmod na weran siod i hi le eistart lys. Agus vi sé jacard í vi si ag mímal vi si gay vi si cuiniu a vi si bre sesta le insidúne gur bhailíonn dúlasca seo dhéanú agus ha bhain sin gur bhailíonn dúlasca le chodan na daoine eile le ailse agus gur bhailí profit a bí don dúlasca seo dhéanú don dúlasca seo Chal chonne codú le daoine le ailse. So fa chéile cardanat etlí go servicelí ailse dún nál agus sílan be service ínta mai a réirtansead. Tá ma géirí couple buías a réit le couple daoine chodílam go mór na ón Amharclann Ghaoth Dobhair Paul McCool thug sé takeíart wardú.
Da cíblan ó scoilí gur an se clúda galan tú, tá se ionta deas mid breses leis. Agus bías speisialta do Guillaume Barán ar a nniu meistrú le Thomas Mair an se lefa sé bhí. Agus fásta do radio na Gaeltachta a bé na taftú seo hamán dúlasca seo agan inniu. Agus má 4 bíad í fa haine sin. Buías fásta agus takeíart fásta ar na daoine seo fás. Amharclann Ghaoth Dobhair. Tin Sky Luai, Ali na Gaeltachta, Forrest na Gaeltachta, Stephen Ann is Crawley, Cha Jack is Alashi, Shapa Vicky, Cha Vicky, Shapa Rorty, an Rhanog, an Ivy, agus Meitheamh Changal, agus gur míle maigad a bé a takeíart a fáime bhain na daoine seo lí camó an dúlasca seo a gannniu. Gur míle maigad agus bansaltas in ihe. Agus just stalin yamin si yetman ashur imer nikila hol blaha a ronu wilisa ar sunna chaili ar sunna hebrer fad ar inchi. Seo blaha. Sin fáclia galanta go míle maithigad. Uair anid an Sky a bhí an Gracie. Cheol si a chud mhór ceol chormatha sta pobl seo nuas fríd na mlianta. Lach si páirt a chud mhór commarta si. Bhain si féis si'r chonil, commartas uair aniart an sin 5 bliana agus sa deú ligiú dich an cór na chonailt. Ar an ardan seo an lídeag seart was a seart. Bhín chead arachtas yn Ghaoth. Agus ron asteir i Ghaoth ar ó Gracie mar Waldy ar fai blianti fada. Ron siad córn cyfnehain chonil i ari. Fai conol boes, conol Jimmy Hatlinne yn lídeag seart was a séin bhí an revision. Agus ron na hasteir córn cyfnehain chonil i ari Fonne commartas uaraniart a uair. Fai agus mre as Gaeltacht i'r chonil, uaraniart einar, cynnal da uaraniart einar na siano sa fion. Agus cheol Gracie ni hysin, fi sos la fiche a lag part sa commartas yn dini as a han chiarn da Gaeltacht i'r chonil. Agus cheol si ie uaran, si sa sliaw agus an porchar. Agus wan si an commartas agus for si corn cyfnehain chonil i ari ar o si inta brodalas on y doi úl hen. Yn lídeag na has a dó, nid i fi radio na Gaeltachta e celurw fihe blian radio, chor si dyma dlúthdhiosca galanta, dlúthdhiosca darfaniam blas. Agus fi ni drachiag ar y dlúthdhiosca sin, fi sé cynniacw yn sio o hir chonil, o na Gaeltachtaí dyfrwyd i'r chonil. Fi na Harpers is Caslan na Finne, fi copla portacw. Cheol Donal Macaward is Chelin cheol Sian Tŵl. Cheol Bhríghde ban fy glyn, Gráinne mo lian. Sio wyrain ar o toi worig dyn iarw la blianti revision. Cheol Jimmy Very Valley, Seamus Adúgan is Delan Harry, cheol Sia an Shandan y dótse. Cheol Gracie, dar loche Kids Lane Lishanelan. Agus gomail leis yn fásta cheol Connie Very Vicky, cheol Sia uaran do hod waia, do hod hemusirianda, bol lunra Grian an Tranone. Agus mor y dŵrt mi lysin sin, fe mwyd caltio gan radio na Gaeltachta, na hwaren ytau Gracie, bedyn na mwyd ogun ar haffad a harapi ag y ben radio. Chiad cheol tar elefas ogun inish, mor lwy man sinna, Connie Very Vicky, cara môr do hod Gracie, agus fi mas môr ac wyr i chele. Ceol hi Connie, ie wyran dwi'n ytau ar y dlúthdhiosca sio,
Uair an bhain is ran na farste, méilte chun dúr an I chomhaie, agus ceanile a chum padra dornín Seamus mac marthau. Corig I fáilte rah Connie very Vicky. Méilte chun dúr. A bhéiltí chun dúr. Shehokudu kian Tranone setauru Naralie Syrian Esiving dachlati Nahi hislo Seveil Duren, Kislan Ó'Gallchóir, hence the melchi shochaime shall living and gruam, boche lachtali eremel huang. Son bogo mohliawan narafi me begok seveil chichen duren ketslad Ó'Gallchóir nach iveng hevehan Mar mignon nach la fechin cheren nilen nelier trei veu ivnes agus hatches spahert agus gran seveil chichen duren Ketslad Ó'Gallchóir na troie mishmara egaleder egir egislevchi ne koigri Ekerkuyer makri Be maras maruhan Eshir hilujor Seveil chichen duren Ketslad Ó'Gallchóir Tenyelti ne manye ebrakus spir ne kali hiskarchi le buanule ten soyak fanacht Seveil chichen duren Ketslad Ó'Gallchóir Shane Carmichael, Seo ar an eile teir tá searat luas go fásta Seamus ag Meitheamh. A héimhe séic Meitheamh a Gráinne warci huasal Flante da níor cref ó híl rí a weisle Is castle na golto gorod a gil ti a ruagiu No
Temenu and that wegus is for lom given. She had my horse a lacht my kiste gus is nev lom a pleasure. Ní hegin siad ma chanawin chagus ní lóram la perle. Si man sac a vandu tanglan tanyach leve. Is truag an memory hager hiu mali leve. Na magas rani is kanyen a Gráinne. Na merlondo gus mchen lam go kelli gon reve. Skemarwen palime tatar spere. A washak min wofer matar de to a puesto. Trial and mahari guscari fichlar ma. Namus milat mo fosu. Starach river laulum. Pelerish gus terpogdu. Gus beim a Christi lanslanche. Triel and maharu trano nejehine. Narma cincetoni fit na procrega shishel. Chakinelli agus nore, gus hoing vrena chire. Spema gistat lam na glori, fui na forges me shinche. Shane, nice. There you go. Ó'Gallchóir hí an ort, agus bhó Gracie ta sésta go le cha lein godaras an seo. Ó'Gallchóir ton, agus Giolla Ó'Gallchóir ton. Ó'Gallchóir húiúil mór Noel Gracie hen an seolin an ort, leis an Ó'Gallchóir chealarú. Dar nóche Ó'Gallchóir, mór go bhfuil dlúthdhiosca seo, de chuid uair an Gracie a hallú an seo an ort, ag a chaila hen. Bhí Gracie Gráinne in na ceoltarí ba huachtaí agus ba chomasaí sa tíú seo tíre. An glór richimúil dríachtuil. An glór bin sáilir. An glór cuairta agus cúiúil. Aha nocail sáilir. Aha nóta go bin. Ciféad uair a chulamid daoine réit óneal na neabaltar tuair an srí hall cosla Gracie. From a hen charter at the Chanelin na Shartanya, charter at the Merle, agus is achimra ton. She had great power and delivery, and there were some songs that only she could sing, Cú an Elan being one of them. Agus dar nóche boshin tuaram and che skriwan tuaranshin, Tom Wonglo, na ronnan neabaltar écheol cosla Gracie. Agus tá galanta gohfuil tradition na huaráníachta sa chláán a galálún go glúin. Éiste ha is le imer ní go chóil, bhí meid géisteart liad ó hústa híthe agus í senim, and is ceolta sí dúin uair an chum méh ní bheaglaí a scéaltart cherí, uair an galanta dar bhainam uair an na ngéal,
chuir í fáilte le imar ní go hol. Cawl cri anam corpus bryd na nghyl. Cawl an gre an brod ar gynnw hen. Ymi helys drwy temwyd gan brystis Wesley fwm. Mar hanner chwra ffweg y fiod y fwyr. Sio am an glatars te an ros i'n chenig fio. An wyl ar dohis na lwr steryn ysgwjo. A syniad clan hw holyn chen ys leir y Gráinne wyl. Sa'n cynnu yn ysfwn hyn gynnwys na nghyl. Sinne sin gili brod ys fi. Na'r log fi'n legions ar gynnian ar mwyle cwysle cri. Los y mwyslod an ar sinchers brec ar sil. Sias ys gan go trin wyr an yng nghyl. Ymys treike og yn hyn, ymyhe o'n Bhríghde. Ag máslú ar sintir ar nairart agus finlaachta. Mat na géil imithe, cailte, buasaithe is margheall orna hain go bhfuil se fíor. Tá scaithan an seo, fe inis, cé hí mise, cé hé tusa, cé chéad sinne. Sinne éire sin géile brod is bí. Na'r log fi'n legions ar gynnian ar mwyle cwysle cri. Los y mwyslod an ar sinchers brec ar sil. Sias ys gan go trin wyr an yng nghyl. Cawl cri anam corpus bryd na nghyl. Cawl an gre am brod ar gynnw hen. A syniad clan hw holyn trin ys leir y Gráinne wyl. Sa'n cynnu yn ysfwn hen cynnwys na nghyl. Sinne éire sin géile brod is bí. Na'r log fi'n legions ar gynnian ar mwyle cwysle cri. Los y mwyslod an ar sinchers brec ar sil. Sias ys gan go trin wyr an yng nghyl. Sinne éire sin géile brod is bí. Na'r log fi'n legions ar gynnian ar mwyle cwysle cri. Los y mwyslod an ar sinchers brec ar sil. Sias ys gan go trin wyr an yng nghyl. Sias ys gan go trin wyr an yng nghyl. Mar dúirt me an Mhic seas a chuig fós Gracie McGinley, fósí Pwedig fadi Jimmy Michael Bhríghde agus hóg siad Arthur Clunne. Y mas na mwyni a fi ag Pwedig fadi Jimmy, clan fadi Jimmy agus a clan a hóg a Amharclann Sean seo, tógal ihe fei cyrgid an scoich a fi ontú. A fi an fadi Jimmy agus a clan agus a glán a glunne chomai. Agus hóg Pwedig a hen cyd wór tuhi brehe sa phobl seo. Bhí se na felladar den scoich chomai. Yn y jehu le, do fi fan fóver níideag seasca sa hían. Nyr i fi gydói ag ymwrt y gref y glwyddi canis o chondau y lysir canin yn edrych o hynja.
one gyd o'i leisyn, for sydd hwyl, agos cwig hwylyn, agos fyr y clohania, hwylyn. Agus bhí sé de fanart bliantí fad yn y ieis gwain sydd rhystia. Sy'n yn lyd ag siasca sy hyn. Agus bhí gart y fad yn y ieis yn. A rwy'n sydd swester o honna copl blian yn ys. Leisyn ba onibag yn Ymric y fi na chaff gyn. Agus y gymryd y leir yn y parc yn leisyn. Fi pledig fad i Jimmy. Agus John Dobhair. Agus echad cheoltar elefus ag yn ort na John Dobhair, agus ceola sé wer an dún. Sin bua na don a chum tam Ó'Gallchóir, agus ceanna cheol seas na gamarartaí fadó, sin Nelly Vicioig. Cwrdd i fwelti raf John Dobhair. Vi bohol den a boer an walle, doedd y simon Nelly Vicioig. A hwy mis an toir an gadi Gráinne thug melom o gonned an rod. O da chor me pella frida hatte, da chor me pella frida vrog, da chor me pella frida an gadi. Agus hwy mis an Nelly Vicioig. Ik sadder de gesauer me chappel, sonnen melet en jelle pjo. Awel me an baber an gadi Gráinne, swai me Nelly musto. O da char me pella frida hatte, da char me pella frida vrog. Da chor me pella frid an gadi, agus hwy mis Nelly Vicioig. Niel callin me co Giolla mon Nelly, niel callin me co brele me sto. Ys canan mud an dencho wyn mo chapel, ik sadder chon boste gebio. O da chor me pella frida hatte, da chor me pella frida vrog, da chor me pella frida an gadi, agus hwy mis Nelly Vicioig, agus hwy mis Nelly Vicioig. Golfi, ta egin san vi, esta bronens na rasen arish. Nor lar ganish, en sanwe, san kele shanwe, vi an wei Chris wan dom. Wer an vineyard, tiem ban land a gruam, is a grueg ik shedulagi. Te a cool shantir, is a mien ranway, len the story na belhiau. Are abisulkes ik shichanes skre. Nur Jaul shi vegem fri. Ahanash lina vi teshekal testagi no more kashkim eremol nadon.
Awai den an vrón, den hen dargi, le da wakju, le lohia le li. Gomich solas na niv, ig na fei challan ka, sigmre bort da fweke firuam. Sinna, godga. Mar a dúirt man níos luaithe an líideach seasca sa trí hanig Gracie McGinley go gdói agus bhí si gopaí a de thomas. Agus cé gur thuala sí neart Gaeilge in Glasgow. Netú sin na cónaí níró Gaeilge bíí héin na níró ceartú bíí ar léo na ar scríú na Gaeilge. Mór sin héin, díar bhí tám an éad drama scríú dar bhainm buanún le. Agus díar tám ar hí agus Annie, mar dúirt sí héin ar radio'n chartan seo, díar Annie ar hí páirt a lachú sa drama. Agus bhí se galant a géisteart hí go húil ar a radio, agus dóir ó deirdre fríl, agus Annie a codúlaithe a páirt ólam, agus rinn sí gríthe mai sa drama sin buanún le an líideach seasca sa cehé. Dúine an haisteí a bhí léithe sa drama sin na Nellie Ellen, Nellie New Wheel sa chachan for Boes la Garage. An líideach seasca sa cehé bhí sí sa drama Gráinne, Pósan Padar a ríist. An líideach seasca sa hart, bhí sí an cunda Grammy mór na náisteí, sin de field le John B. Keane a fuirc. Bhí sí dínú páirt vanatí. Tím go fáilinn sinné, bhí cadw go taitiní a hewar an ardan sa nám. So tím go fáilinn sinné agus faigan a lewichi agus tá pactar in art díthe, a tá bis anna ggóil se ar dlúthdhioscan sin. Agus tá se samúil na daoine ví sa drama sin a monús ar chlúa na marú nniu, Gracie héin, Conal ó Fari, Tom Wonglo, Johnny Hain, Nelly Mulligan agus Nelly Duffy, Annie Hunnell, Freddie Aragel, Francie Dover, agus Jean Oni. Agus donarin sin a bhí sa field an líideach seasca sa hart a trúra acu beániu sin dulma go lásbog den bug. Mai Mhic, mai ní chala, mai napi, agus lá deile hí na gastaróg sa drama sin Andy Campbell is minialar. Nis verimiid clúas ar fé copa momate do wach Tom Wonglo sin ón agus lóthra se lein mar bhín dé heila a gcónaí inta clósta jo di hele dé bhilte nach chu hele. So chuir í foiilte rah ón Tom Wonglo. Arúsum gur ma galfu cainca dígad aning man seán ort. Na tar ardir Agus dút nólam gur cadang fí bomute ianú. A tá se ligréitig nól god se geta bhí janta mágamsa. A bhí se granar nar a dút se lom gur ma galfu caint fi ma caint la farelle agus dút se farelle seo ná lua ianium ar ag garad níir ma ia. A bhí garad cumar a seal, rwy'n masyn am hard, bod fi se caint fydyd an tam o brel a Gracie fi gobo hís di soganne. Agus taran sy'n nálig fi na brontan si seo jas a ligs a chapo agus brel a garad agus na large fi sti agus brel a Gracie fi magu gred. Ian am eisiau brontan a stasyon dedse. Wel, ta brontan a stianti gyda dyna si garad, dlúthdhiosca go galant. Ní anna mai iarra se bhagana drada tan Grace ceanna gwenú sa bhíh mehé, hadí glum stopú, nar háise man caint. An lídeag seasca trí Ó'Gallchóir soganne a canimataí bhil port na blaithe go dór ní roma seom a bhí sé do smúitiú arm chur sanima a bhíon dargan agus táineom sir Gracie anna mar a tíl. Rima híl táineom mar Gracie agus tá ceangel miltena idir teile soganne agus teile Gracie med chuma danearú na tá deara agus mhaid bhí si háisiid tá deirdre strína sa bháistú agus tá Michaela fásta cin a bhfuil sí an seo agus fiúin dear Piers armsa sáú dá fanne dulfuil á aspects nar sem déhí gal fríide cheannar a tesin. Fiúin
Brella Gracie, vi Gracie goni di sogonje. Goni di sogonje. Brella vi brona sogonje na taran sanam agus brella hog mei cada Gracie e care homad. Nílig sé an nunne eile hall goie héir a Gracie. Agus Jimá Gracie la brona soganne sa héir agus agus sí rás le colta ura agus eile mór a trein rom se harta tamsin. Vi def miltana e Gracie hocu sí stan tí aganne andar dín in é bingo. Agus hiú sí agus brella muairet na bhil balle bígar láil hiú sí go dín léine dó. Brella me haven na hí máil cubí. So go Gracie can't la muais vi muai geri a league agus pati go dama muai and sin hasha she hen agus mei agus nelson kwid we there I should na werin few en Suez gedin salwer meher boys we should the gera faklen na werin Suez gedison an am go Gracie sta agus ta kevning matam na ravishi den na werin we should see clear to agus loy ma show radio we mei cow agus bheith Gracie cow agus Jersey do sauce tá manal caiim a manal a ráisi ús sí láú sí feig you know but tá cemnium bhí peidig parí Jimmy gobuidí sogan fástas ná denú a choú a te agus breile seo ní bhil ne cemnium sur seo but den stara dú go breile peidig me ferla hart a Gracie. Well, Pedrick, ta perla le identity. Perla dlúthdhiosca perla. But can you matai fósi Pedrick agus sin vid Chélan agus cain si sin coid bhór amadí sogan fásta agus ma jeisiid ní hetsin na túl wádar an chrán ta Fiona tig si níos sogan agus nelisi bhfuil balle le hálig ahead agus tá jo go nanne go stadí sogan agus hálagus copatéanú de bheith an vin san iad gen can dús fásta sinna dóid an Chéla brenam sa gal na scala agus bhil nírum gal na scala bhí me matchar agus rahan síos dí Gracie agus a deanú grún bua lom hil man a rosig muai go dtí gur mai get mainis sinne agus bhí muai níos sí deanú na ro Gracie gen se dús a grú tú hísigi ads grosum caite rótu agus bhí Gracie tucad a cafad snooker agus can you matai leadaige Wimbledon agus bellum sa bhís na nuair sama bí go bhain but ar leid nuair mar a scar nuair sam tan ar a drodaí ag al fríd me lagin hanig mo Gracie andar dín isteig mo wai agus bhí sin na chara na dlúg charaigh mo wai Suas go dtí go bhfuil si hen buas salúir mo wai buas bhí mo wai gcónaí deanna go se go le mar tar tús agus for Gracie buas and sin for Meher buas agus for Mommy buas well change Emerson de gre Taisum go to twist gang nuas are in the north agus kenchela dia tes ret on Emmy agus tar nuas station ge gas siglat tá sé réiti go hanne hí glór ar dóid Gracie hí ástart agus cinnte le diagró nar a ganí honlaiste agus bhí anna ionta géir agus dunne galanta cara buan a gcónaí dí soganne tá más milltear ag teile soganne Gracie go le sil agus well, bhí sí gcónaí gearín dlúthdhiosca agus seo agus sí gal bhéh ganna gcónaí agus ba dabla éis an ceol agus ma dúirt me ní ron na neabla é cheol go maiid cheol Gracie gur maiid Éiste me inis le coppla le uaran agus le coppla písa ar na puiba agus se deas ar ís gur rud teilí an seo. Éiste me dú le uaran a teir a dlúthdhiosca sin uaran do chuid chéanhhain bhí gríannas ran na farste sí sa slíá agus ceolaí moch bhfuil fadí Jimia líam bag líam Meic le Bhríghde agus na dhé sin ceolaí imar ar bualaí imar ní le hóil agus Conor dé bualaí siad coppla portúin ar na puiba. Chuir í foiilte a bhíam agus na dhé imar agus Conor. Al sísan leam du madin vre vi an speg gan gruam san Gráinne tatnu an Ó'Gallchóir sleves melam hen
Scheidjali ma she's favruach en yasa. She's en schliau is friederanya. She's en schliau favruach en yasa. En wegne schleves melom ken. Scheidjali ma she's favruach en yasa. She's en schliau. Gal frijan woens madrand an kjol. Sme komeira leis na manan. Esa hanek mawam an sper van kun. Sis gobu an druk dagriach eljane. She's en schliau es frideranja. She's en schliau favruach an esa. En wegne schleves melom chen. Scheidjali ma she's favruach an yasa. She's en schliau. Ba woren gres betjassen le. Agishen len hen leren anan. Gerlina njelte donna ganwas. Vlei Andreas hiu Eliane. She's en schliau es frideranja. She's en schliau favruach an esa. En wegne schleves melom chen. Scheidjali ma she's favruach an yasa. She's en schliau. Ha wuhul Ó'Gallchóir shalom. Kai mage luwech filecher. Es mor mar chweitu elawam. Nana hunchen eskar wen shon am wacher. She's en schliau es frideranja. She's en schliau favruach an esa. En wegne schleves melom chen. Scheidjali ma she's favruach an yasa. She's en schliau. Jiri she gestuurt chile. Schneer en she du se het na chanam. Adamin mori en buen rindi. Es wanje mesh fui mer hiu Eliane. She's en schliau es frideranja. She's en schliau favruach an esa. En wegne schleves melom chen. Scheidjali ma she's favruach an yasa. She's en schliau. Gramai. So, Timid Golu, set jigs and Hudkin, no, my former wife, agus Adar can repeal to the union.
Yn ystod mis galwelu ie real an chiad cyn Flags of Dublin. No, the honeymoon. honeymoon real agus a dar cyn the flags of Dublin. Agus seo cyn journal. Nis tymuid chartadan is le sé chuidhearna den chuid ormbolta den ihe tá cinse négrim bí agus johamíonn seo tá cinse go mé tiilú ceáil agus uaráníachta an. Bhí dé bhór ag tamóngalú dhéh le helan ggóla. Chaise chud bhór ama an áige ar an elan. Bhí muoie ní riil, muoie iari, muoie fadi, níon fadi Johnny riilú al an ggóla, agus muoie fadi ní bhíle sa chacham. Bhí si gobí der Tom agus da Mary Francis ar fai bliantaí de hamas. Agus siomí córa bhí Tom léthe fá ggóla. Dúr Tom léthe lehain go ró uaran scrífaige díthe fá ggóla. Fyr se Mary Francis le écheoldaithe, agus mar dúr Tom a hen nuair a dang sean an ar bhaige hí na deora léthe. Mar a bhí le go leor eile na dhéisian. Ba ar an trothó le de bhí na nálach 1969. Sin leichead blianaáin.
A cheol Gracie, céad sláin leis an elan, den chéad way sa jamarart Mach riolú, yn seo ard an a Amharclann. Sin gamarart a chum Annie, Mhic Bhríghde, agus Tom Wonglo. Agus sin fuirt bhí Gracie sa jamarart sin, mat a cymnigov na páirt scahé mhór, sitse elan do chuid na Hollabunne. Is siúlaigh de ainear níideag seartó coppla seart na dhé sin, san Irish Press Giolla éan. Scríú Seamus O'Neill ó ainmhaithinn seothar an dói, scálare, scríbnear agus colony nuachtain. Scríú se alt san Irish Press dar tideal A New Gaelic Song. Ons an altseo bhí se trácht ar a jamarart Mach riolú a tháinig se san Amharclann le líne blianú uaidhe níideag seartó. Chreirt se ar dús ar a jamarart héin an ró seasca do oran. Thug se a genuine community effort ar. Dúirt se every walk of life in the area being represented in the cast. Teachers, primary and secondary, ecclesiastical students, factory workers, farmers and fishermen, hoteliers, one accountant, sin Tom Wonglo. Chreirt se ar rinne bhhain go héirithe, chreirt se ar Noel ó Mulligan. Dúirt se a county council worker, and he is the best actor of the lot. Dúirt se he takes to the stage like a duck to water, dúirt se. Agus in sin, mar is léir do hidgeal an ailt, A New Gaelic Song. Chreirt an sin ar an nuaire an úr Gaelice a chuala se den cheadúar. Seo mar se síosar. A New Gaelic Song was very well rendered by the soloist Gráinne Mhic Bhríghde. This was a farewell to Giolla, the island lying on the rim of the Atlantic just opposite the theatre, which has now been finally abandoned. A man beside me was very much moved by the song because he knew well, better perhaps than most of the audience, what a flourishing island Giolla was some short years ago. The song, Céad Sláine leis an elan, was composed by Thomas Meitheamh Bhríghde. Dar nóthe te Céad Sláine leis an elan, boníthe ar scíal fíor, ar artra tobaiste a Harla, a saoú na bliana níideag trochas a hían. Nuair a baidú trúr déirthar óil an air de elan Giolla, agus iad a gisgrat bradan. Trúr déirthai Eddie, Johnny agus Andy Mach Sivne, clán Éamon Wayne Vic Sivne. Bhí siad héana agus a gcórsa Charlie Mór ó Dobhair, bhí siad ar an airige ar a seartú le déag de bhí Meitheamh níideag trochas a hían, nuair a ddírí storam miltena. Fuair is a báid coplé an na dhé sin fan na dúnamh, a níor is test na tuairisc ar na coipa iau. Scríú Johnny McGinley, Johnny Vicky Haig, Phil Cowla an elan ar maidín, a bhí siad báid gan. Buafas an tobaistí, bhí mola an nerd boini, bhí crí vidí wain, mohar na moholi an na Giolla. Yn nuair an Tom, fuegan o wahei a telan la cur fuiche ar tír mór an níon, nuair a boitir a far céile agus a trúr moch. Ma déag héan, mar a dúirt Tom, manam is mo chrí niechi go jo, an chabag a hóg Donal mo chéile fadó. Agus níl se a crí agus fórstena, go bhfuil muid a focail dearna don chuid ormálta seo don íche ag Gracie I héin. Agus I a ceol, agus muid a gankar I fásta, I a ceol, is dóithe an déhhuiar an a smó a chuala muid inniu withe, sin eflí niu íl, agus Céad Sláine leis an elan. So ag an bommuid a gáis, nuair a hocinn scélan seo nuas, éiste hamuid le Gracie, agus I ceol, eflí niu íl, agus an tuaran a mé cefne agus aim Gracie luite leis a gcónaí, Céad Sláine leis an elan. Ag an second a gáis.
You're